Вӗрентекен чи сумлӑ та пархатарлӑ профессисенчен пӗри. Ӑна суйласа илекенсем ҫитӗнекен ӑрӑва тарӑн пӗлӳ панисӗр пуҫне пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тухма пулӑшаҫҫӗ. Учительсен професси уявне халалласа филармони залӗнче савӑнӑҫлӑ пуху иртрӗ. Унта вӗренӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакан 500 ытла педагог пухӑнчӗ. Чӑваш Енри вӗренӳ тытӑмӗнче 20 пин ытла педагог ӗҫлет. Ҫав шутран 10 пин ытларахӑшӗ шкулта ачасене вӗрентет. Ҫак сумлӑ профессие суйласа илнисене республика Пуҫлӑхӗ ӑшшӑн саламларӗ. Сире халалласа эпир пухӑннӑ, сире ырлӑх-сывлӑх сунса малалла та ҫавӑн пекех хӑвӑр ӗҫе чунран юратса ӗҫлеме сунатӑп. Уявра ҫитӗнекен ӑрӑва нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа пӗлӳ парас енӗпе ырми-канми тӑрӑшакансене, ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунисене тата тӗрлӗ ӑсталӑх конкурсӗнче ҫӗнтернисене патшалӑх наградисем парса чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн ордена, Раҫҫей Федерацийӗн ҫутӗҫ отличникӗ, Раҫҫей тата Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ хисеплӗ ята илнисем. Эп Елчӗк районӗнче ҫуралнӑ пулнӑ. Пирӗн урамра питӗ нумай учительсем пурӑнатчӗҫ. Халь те хӑш-пӗрисем пурӑнаҫҫӗ ӗнтӗ, эп астӑвап, даже пирӗн урамра Чӗмпӗрти халӑх шкулӗнче вӗреннӗ учитель те пурччӗ. Ҫавӑнпа та, наверное, эпӗ учитель пулма шутланӑ. Манӑн пӗрремӗш учитель те хамӑр урамрах пурӑнатчӗ. Вот ҫавӑнпа эп педагогика системинче 25 ҫул ытла учитель пулса ӗҫлерӗм. Ҫынлӑх пулмалла, чи кирлӗ качество учительсен тесе каласшӑн. Мӗншӗн тесен ачасем вӑл пире пӑхса, пиртен вӗренсе ӳсеҫҫӗ вӗт. Ҫавӑнпа та эпир ӑсем патне мӗнле, ӑсене мӗнле пӑхатпӑр, ӑсем те пирӗн патне ҫав пекех ответне параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш халӑх учителӗ ята пӗрремӗш хут парса чысларӗҫ. Ҫак сума Элӗк шкулӗнче пуҫламӑш классене вӗрентекен Тамара Чашкова тивӗҫ пулчӗ. Пухӑннисем ҫитӗнекен ӑрӑва пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларассинче вӗрентекенсен тӳпи пысӑк пулнине, ҫӗршывра та, республикӑра та вӗренӳ тытӑмне патшалӑх енчен ҫителӗклӗ тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Сергей Емельянов.